وقريتنا ومن حولنا والمسلمين التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وارزقنا وإياهم يا الله حسن الخاتمة وادخلنا وإياهم في الجنة بلا حساب ولا عقاب على هذه النية وعلى آمنا وبسبب الأصوات المحضرة النبي على النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, masih diberikan oleh Allah umur, mudah-mudahan kita dan keluarga sehat walafiat di dalam taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menyambung pelajaran kita yang telah lewat, ini masih membicarakan sebab-sebab di mana dilarang ada diberiakan belajar ilmu. Ini dilarang sama sekali, cuma kadang pas kan ilmu lucu masalah. Falaqad hiya anna ba'dhan nas syaqa ila tabibin uqma imra'atihi. Ini ada kisah, sungguh ada dikisahkan, diceritakan sesungguhnya sebagian manusia syaka mengadu, melaporkan, mengadukan halnya ila tabibin kepada seorang dokter, hukma mar'atihi akan mandul istrinya, bininya mandul. Mandul itu ujar orang urus sungai tak manang, ya kan, tak manang ya kan, tak manang le. Ada mau berenakan, ajilah nyampe ini ada berenakan lagi. Wa anna bahwa istrinya itu tidak mau melahirkan anak merata tadi. Lantaran itu kada mau berenaknya, kada mau melahirkan. Fajasa tabibu naqoha. Yesus meneliti oleh tabib akan urat nadinya, uratnya. Karena ada kalau rajin dipijit di sini, ada rajin dengan dokter tuh, japai di sini pakai obat lagi, nggak rajin dalam pada, benar diantar sini, teliti kan. Kalau hari tahu lah kayak itu baju alatnya ada tahu, diteliti dijapai, di denyut jantungnya kan ketahuan di situ. Wa qala laha, berkata si dokter bagi si perempuan, ujar dokter, la hajata laki ila dawa'il wiladah. Ini kada berhajat atau kada membutuhkan bagi engkau kepada mengobati supaya beranak. Ada perlu lagi kamu ini diobati.
Karena pagaran fa innaki satamutina ila arba'ina yauman. Karena sesungguhnya engkau selagi akan mati 40 hari ke depan. Ya dokter nih, kada perlu diobati ini orang jaga mati, pian ini jaga mati 40 hari ke depan. Kayak paham, acil-acil pian periksa ke dokter. Apa aku dina-binaan ini. Nah, kada kau diobati lagi pian ini 40 hari lagi mati. Kira-kira apa nah? Bah, nang diganang nang diingat apa? Mati itu bang sudah. Nah, bacaannya kalau berzikir, udah kadang lagi urusan harta tuh bang. Nanti jaga. Obat dalam nafsu alaihi. Jadi ujar dokter sungguh telah menunjukkan oleh orangnya tadi, oleh orang yang di tangan tadi atasnya. Ini sudah menurut artinya ini orang ini menunjukkan ini sudah 40 hari jadi mati biar. Pastash'aratil mar'atu khaufan aziman, maka merasakanlah oleh si perempuan itu sahabat takut yang besar, artinya takut yang luar biasa. Nah lalu watana wasa alaiha isyuha, sulit atasnya oleh kehidupannya. Karena satu mana asal makan kebukaran tuh, artinya bahasa kita yang menakut nasi jangan ada kawal terus lagi. Kadang kawal lagi hendak makan nih, kadang mau lagi masuk. Ada kalau di dalam usul fikih, yang kisah kulit minum arak lantaran ini apa? Kadang kebukaran ini orang kadang kawal. Lantaran kada ada lagi jalan lain pun hampir sampai kadang kabayong jauh misalnya. Nah ada di Barat ini arak bolehnya meminum arak sekadar malu usul, itu kan ada masalah itu. Nah jadi ini ujar dokter, ini cakaran mati biar 40 hari. Lalu si bini-bini tadi takutan benar. Lalu sulit atasnya oleh kehidupannya, artinya hendak makan tuh mati. Wa akhrajat amwalaha wa farraqatha, lalu ia mengeluarkan akan harta-hartanya dan membagi-bagikan. Percayalah betul. Bagi-bagi harta, sedekahkan, apalagi juga pun mati. Daripada dibiarkan, kita tak tinggal harta banyak, ikut lagi untuk bermodal ini ke satu bini pulang. Baik diberiakan aja udah. Ya Pak. Wa'usat dan bawasiat. Bawasiat pulang. Karena lah, kamu mati dikuburkan, dihilangkan aja. Misalnya tuh, ini bacaan Quran, ini wasiat ini. Wa baqiyan la taqulu wa la tashrabu, dan kekallah ia kada makan kada minum hatta in qadatil muddah falam tamun, hingga habislah masa 40 hari tadi kada mati. Sampai 40 hari dan kada mati. 40 hari, 41 kena mati juga. Dia dokter, jalan tentang lagi ini. Maka sudah diberiakan harta, ya Pak. Makan kada munang lama benar awal pun sampai 40 hari kada makan nama tahu. Bala maka urus kan? Urus kada gampangan. Ajilah dia tapi makan maunya halus. Bapak kayak apa nih? 40 hari dah. Karena bapak, karena mati. Baja zawjuha ila tabib wa qala lahu lam tamut. Ujar yang datang lakinya tadi, ke dokter tadi
dan berkata, iya bagi dokter, tuh bini ulunnya udah mati, makanya dia 40 hari mati. Maka anak bini alun juga sudah mancang-mancang sudah jangan mati bininya. Faqala tabib, berkata tabib, alim tu dalik, ujar dokter, aku tahu itu, tahu kita jika mati aku ustahi benar amin itu supaya inya urus. Kenapa? Nah, bajamin halan fa innaha talidu, ujar dokter, sekarang jima oleh kamu akan bini kamu, maka dia akan melahirkan. Nah tadi nampak benar, Garuda tinggi paruh pada dada berapa itu. Jadi mbak sudah dipadahkan dokter cagar mati 40 hari, makan ada, minum ada, bakuros. Imbak sudah bakuros, bapak dah dokter. Abang nang lagi kada mati dok. Nah aja dokter, dia sudah ikut hubungi bini kamu, jima bini kamu, pahamlah jima, paham baik kalau ajar lagian jima kalau bini kamu, inya mau beranak tuh. Pakola kaifadalik, ujian nang laki, kayak apa itu dok? Jadi kayak itu tuh kenapa? Nah, qala ra'aituha saminatan, aku lihat bini ikam ini lama bener, lama. Nah, maaf lah lama. Wa in aqada sahmu ala bami rahimiha, sungguh menutupi oleh lemak di muka rahimnya. Nah ya kalau juga rahimnya tertutup lemak, karenanya lemak tadi. Lalu dipadahkan dokter bahwasanya ini orang cagar mati 40 hari, lalu kada makan, lantaran kada makan kada minum, urus lemaknya hilang. Nah sudah itu gimana lagi kaina mau beranak, sebab minta maaf ulun. Ini kan dokter yang hebat, ngaraja politiknya hebat. Sebab murni papan tangi aja bisa ada makasih. Coba naik kamu hendak mau beranak supaya pak urus, jangan tapi makan, jangan ini kada boleh ya. Darah permohon pelapor akunnya, mbak daripada anak mati seorangnya berapor makan lagi ya Allah. Nah itu tuh. Jadi sebenarnya politik dokter aja itu siasat ngarannya oleh dokter. Sama kayak kita juga ya, lor anak tuh mau ditakurinya sarik, bah dipadahkan ini duduk di bantal, diulahnya mainan, budak-budakan tariknya, tunggangnya, tak kait, paku, rapit, ya kan? Nah jadi supaya ingat dewa ini, kada boleh duduk di babak bantal itu, bisulan, padahal mana ada ayatnya bisulan itu ada. Cuma itu sekadar politik supaya ini jangan duduk lagi di bantal. Nah itu tuh, padahal apa hubungannya duduk di bantal lawan bisulan? Cuma supaya tujuan tercapai itu, kayak itu tadi politik ngarannya. Dokter juga politik mendibadahi ini kada boleh, ini kada boleh. Ada di iraninya, apa sakit-sakit kembali pada akan cagar mati. Kayak itu. Fa'alim tuh, maka tahu aku jar dokter karena bahwasanya bini kami itu la tazalu kada urus illa bi khawfil maut, kecuali ditakutani mati. Nah, darah urus ada ditakutani, jadi lalu jasidin bahawatuha bidzalika, aku takut dia akan dia dengan yang demikian itu. Spontan saja tuh berpikir apa ini, nah ya. Hatta uzilat sehingga apa urus wazalal mani'u minal wiladah, dan hilanglah mencegah daripada beranak.
tadi nang mencegahnya kada lagi ya sudah bagus. Nah, itu bagus sebenarnya politik. Bahada yunabbihuka, ini menjaga akan engkau, mengingatkan engkau atas istishari khatari waqtilulum, atas merasakan bahaya sebagian ilmu. Jadi supaya jangan sampai terlanjur kepada hal yang lebih berat lalu dilarang. Itu seperti contoh ilmu nujum semalam ya, adalah amun nang alim nang pengetahuan kawa menyambung mengarusakan kepada Allah Ta'ala. Amun nang kada ia nang tayakini bintang, bila bintang ini hujan, seakan apa keyakinannya bintang itu nang mendatangkan hujan. Nah itu semalam tentang minggu tadi. Nah jadi supaya jangan terjadi itu, lalu lebih baik kada diberiakan itu ngarannya sah dan berikutnya bila di kitab itu ada kaidah itu untuk menutup pintu jangan sampai terjadi kan. Kamu ditakur anu kainnya awal, jadi harus tutup sama-sama. Wa yuhimuka makna qaulihi sallallahu alaihi wasallam, memberikan paham akan engkau akan makna Nabi, perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, na'udzubillah min ilmin la yanfa', berlindung dengan Allah dari ilmu yang kada bermanfaat. Nah itu fa'tabir bihadhihi hikayah, maka ambillah i'tibar, perbandingan dengan ini cerita. Wala takun bahasan anil ulum damma asy'aru wa zajaraha anha, dan janganlah engkau membahas daripada ilmu-ilmu yang mencela akan dia oleh syarak, oleh agama, dan melarang oleh syarak daripadanya itu ulum tadi. Walazimil iqtida bis sahabah radhiyallahu anhum, dan lazimi oleh engkau mengikut dengan sahabat radhiyallahu anhum. Jadi kadang terlalu bakal cimpung macam-macam, ikuti ilmunya para sahabat saja. Waqtasir ala tiba'is sunnah, dan hendaklah atau meringkas atas mengikut sunnah. Napa nang sunnah itu turutin sunnah. Kada usah banyak-banyak ilmu, yang penting ikut sunnah. Fassalamatu bil ittiba, maka keselamatan itu pada mengikut. Wal khataru fil bahsi wal istiqlal, dan bahaya itu pada membahas ilmu yang tadi, dan menyendiri. Istiqlal tadinya menyendiri seorang aja yang basic. Ya kayak benar orang di kampung mestinya di kampung itu seorang aja yang pangkat yang profesor, doktor, insinyur, apa itu. Ini kan karena ahlinya benar. Karena lalu malu itu aja disini itu timbul kaidah merusak hati. Wala tuksirit tabajjuha bi ra'ika, jangan engkau memperbanyak membanggakan dengan pendapat engkau karena merasa pintar. Oh sehebat, lalu pendapat seorang terus paling benar. Wa ma'kulika, dan akal engkau, artinya seorang orang paling pintar akalnya nih. Wa dalilika wa burhanika, dan jangan juga engkau memperbanyak membanggakan, artinya diri dalil engkau, dalil lawan burhan pun kita sama lah. Wa zakika, dan sangkaan engkau. Anni abahasu adil asya li'a'rafaha ala mahi alaihi, aku sudah membahas, meneliti dari beberapa perkara supaya aku mengetahuinya atas apa yang sesungguhnya. Jadi fa ayyu dhararin alayya bi tafaqquri bil ilmi,
Maka apa itu mudarat atasku pada memikirkan pada ilmu. Fa inna ma ya'udu 'alaika min darari aksar. Maka sesungguhnya sesuatu yang kembali atas engkau daripada mudaratnya itu banyak. Wa kam min syai'in tattali'u 'alaihi fayadurruka ittila'uka dararan yakadu yuhlikuka bil akhirah. Berapa banyak daripada sesuatu yang engkau ketahui atasnya, atas sesuatu, maka memudaratkan engkau oleh mengetahuinya akan mudarat yang hampir membinasakan engkau di akhirat. Nah, jadi ujar Imam Ghazali, berapa banyak daripada sesuatu yang engkau ketahui itu yang berakibat memudaratkan di akhirat. Illam yatadaraka Allahu birahmati, jika tidak memperdapati akan engkau oleh Allah dengan rahmatnya. Kalau kada dirahmati oleh Allah, baik saja dimudarat di kamu sendiri. Ini masih membahas tentang ilmu, makanya belum lagi masalah urusan lainnya, ibadahnya, urusan hatinya, belum lagi kita menjaga baru masih muqaddimah aja lagi. Wa alam annahu kama yattali'u tabibul habib ala asrarin bil mu'alajah yastab'iduha man la ya'rifuha fakadzalika al-anbiya atibba'ul qulub wal ulama bi asbabil hayatil ukhrawiyah. Ketahuilah oleh engkau sesungguhnya sebagaimana mengetahui dokter yang cerdik dan pintar atas rahasia pada usahai. Mu'alajah itu kan mau usahai kayak apa caranya ini supaya sembuh, kan itu dokter itu kan, jadi harus pintar. Misal orang garing ini, nah tahunya ini apa kan, sebab-sebabnya ini asal bagaimana. Oh, kalau dokter itu kan ada semua dalam pelajaran itu, dari kecerdasan kecermatannya meneliti pengalaman, membagi ini, oh ini nafas, ya kayak ibarat obat tuh racikannya itu, nah ini campurannya, pilih ini nafas, pilih ini kayak ini. Nah itu kan dokter pintar. Yastab'iduha man la ya'rifuha, menganggap jauh akan dia, artinya ada mungkin ada hal itu, tapi bagi dia sepele. Jadi yastab'iduha man la ya'rifuha, menganggap jauh, menganggap tidak mungkin itu orang yang kada mengenalnya. Fakadzalika al-anbiya, maka seperti demikian pula al-anbiya, nabi-nabi. Mereka itu tahu, karena mereka itu atibba'ul qulub, nabi-nabi itu dokter hati. Wal ulama, dan ulama juga sama, bi asbabil hayatil ukhrawiyah, dengan segala sebab kehidupan akhirat. Fala tatahakam ala sunnatihim bi ma'qulika fatalika. Nah, itu penting. Ya kadang ini orang menganggap ke akal aja. Maka jangan engkau hukumkan atas sunnah mereka itu nabi-nabi dengan akal engkau, maka engkau binasa. Wah, kenapa ini? Nah, kenapa ini? Ada masuk akal. Nah itu tuh. Karena di mau dipikirkannya tak, karena kalau masuk akal. Contoh saja dah. Nah, contoh dulu dalam agama kita nih. Kita tuh batal, ya Allah, batal, baudu batal. Kenapa? Maka hubungan di besok. Kenapa hubungan
Jadi jangan hendak semuaan itu dimasukkan ke akalnya, ada hal-hal nang di luar akal itu. Nang kada tahu rahasia itu hanya orang-orang nang diberi oleh Allah. Maka bila ada hal seperti itu kita tunduk aja sudah. Apalagi ini kan agama dasarnya Al-Quran lawan hadis. Sudah jangan tampil anak meneliti manusia orang lagi. Timbul seorang itu karena stres. Misalnya adalah nih tihang kenapa, apa langit kenapa ada bertihang gitu nanti pikirkan. Kenapa mau ada gugur? Nah, bahkan min saksin yusibu aridun bi usbuhi bayak tadi aklu ayyud diyahu. Berapa banyak daripada seseorang yang menimpa akan dia oleh sesuatu yang mendatang pada telunjuknya, maka menuntut ia akalnya bahwa apa aja kita telah payah tadi akluhu, maka menuntut akalnya ayyub liyahu, bahwa nampak diolesi di apa aja kita dioles lawan apa obat hada yang yunabbihahu tabib, sehingga mengingatkan atau menjagakan akan oleh tabib al-hadik anna ilajahu, bahwasanya mengobatinya ayublah ayat al-qatbu minal janibil akhar minal badan, bahwasanya diolesi tuh kafu sebujurnya lah punajilah katpu. Kalau katpun itu nah itu kalau katpu itu dapat dibalikan. Kalau ini kafu sebenarnya bukan kafun lah. Nah di sini pakai katfu, tersalah Allah sahur kafu. Soalnya kita lain kafu juga, bahwa diolesi telapak tangan minal janibil akhar, dari napa sisi lain minal badan. Fayastab'idu dzalika ghayatan istib'ad min haitsu la ya'lamu kayfiyata insyi'abil aqsar, maka menganggap jauh akan yang demikian itu akan kesudah-sudahan jauh dari sisi nangkat. Orang kada mengetahui artinya nampak cabang apa aja kita tuh urat-urat wa manabidiha dan tempat terbitnya, wa wajah iltifatiha dan jalan artinya nampak perlipatannya alal badan. Bahakadal amru fi tariqil akhirah, maka demikian juga urusan apa perkara pada jalan akhirat. Jadi ini kisah adalah kan kalau orang yang kada tahu jadi menganggap sesuatu itu hal yang sangat mustahil. Contoh di sini ujar Sidin adalah nih, berapa banyak daripada seseorang yang terkena sesuatu di jarinya, lalu ini menuntut akalnya untuk mengolesi tangannya tadi. Nah diolesi apa? Akal kita kayak itu tuh. Hatta yunbihu tabir al-hadik anna ila jauh ayyutan kafu minal janibil akhar. Tapi jadi dokter yang pintar nih, itu mengobatinya diolesi telapak tangan dari sisi yang lain daripada badan. Nah maka orang yang kada tahu masalah cabang uratnya menganggap itu sesuatu yang jauh. Tapi orang yang mengetahui karena ini uratnya dikasih di anuannya. Jadi ulun merasakan salah satu contoh adalah contoh saja nih. Ulun pernah sakit lintuh karena bekas mengangkat bukan mengangkat,
bakas tabarusuk batis pemajah api lagi di Darul Ilmi tahun 91 itu api nang banget benar dahulu kan masih hutan sampingnya lalu sakit lentohor manggerikuk tarapan nih talimban ulun bawa urut semua angka urutan urut di debat di wadah nang sakit di wadah nang lentohor ulun nang sakit tatap kada mau ambil imbah itu ulun bawa lagi ada urutan jurang bagus itu di apa namanya di Istanbul itu sedih mungkin pian tahu Haji Muhyar itu mau urut bisa kumpul bisa jak aja jadi imbah ulun bawa situ padahal di ini di mana orang mau urut sini salah di situ nang di urut sini di mana harau di kulit nang lintuh nang sakit. Nah tapi karena nang pintar karena apa hubungannya maka lintuh sakit kulit nang diurut nah di pinggul sini ujar sini tahu kenyawanan nang talimbah itu di atas nang naik sakitnya di bawah bukti akan cak ujar sini muka sini berdiri dasar bujur nanti nah itu tuh jadi itu masuk akal ini kalau kita misalnya jangan ibarat sakit di sini diurusin tapi dia dokter di sebelah sini kenapa? Nah, karena uratnya nang menyambung ke situ di situ namanya karena tahu kemana cabang uratnya sini karena kaibata insyabil aksam cabang-cabang cara artinya cabang-cabang urat itu nah asal itu kan harus bentuk urat ada kalau salawat Habib Salih Tanggul Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taghfir biha dzunub wa tuslihu biha al-qulub wa tantaliqu biha al-usub yang ini nih asbun urat-urat wa tantaliqu biha al-usub itu lancar peredaran darah di urat itu jadi sehat wa tantaliqu biha al-usub nah jadi tahu sama juga adalah kalau orang ahli urat mau urat mau model kayak perobatan bubuhan Cina nah, samuaan penyakit di betis nang dipijat ya Allah rata-rata di tangan betis urat mata di sini anaknya urat kepala nang sakit leher di sini urat nang di sini anamurnya menurut akal sakit di sini kulu diurut orang di betis jauh banget tapi karena uratnya itu menyambungnya ke sana itu nah jadi sama seperti ini tuh jadi karena apa itu kan artinya Nabi melarang ini karena sambungannya dikasih nah ini membahayakannya di sini kayaknya itu tuh jadi kenapa ini dilarang kenapa ini kada boleh itu karena ujungnya itu kayaknya jagar kaya itu nah itu. Nah kita kadang mengerti udah ini apa hubungannya jangan itu tuh kita kayak itu nah jadi bahkan dalam rupi dari kita akhirah wa fi daqaiqi sunanis syar'i wa adabihi dan pada hal-hal yang halus-halus artinya rahasia-rahasia yang halus sunnah-sunnah artinya nampak syariat dan adabnya kayak itu juga tuh artinya sesuatu hal yang halus-halus urusan agama begini itu ada rahasia di situ nah itu kenapa ini kenapa itu kan salah satu contoh itu kan tidak kayak sunnah syar'i itu adabi kayak adab kita misalnya kawisi harus bertutup kepala apa hubungannya di WC di luar sama kenapa harus bersandal itu ada rahasia di balik itu nah jadi kita harus sama ngali-ngali meneliti apa pokoknya bila sunnah Nabi itu berarti bagus ada efek samping dan apabila dilarang itu berarti ada sesuatu efek samping di situ. Jadi itu udah kayak sunnah syar'i wa adabi wa fi aqaidihi dan akidahnya syariat.
allati ta'abbada an-nas biha, nang beribadah manusia dengan dia. Nah, itu apa? Asrarun. Nah, itu. Jadi wa fi daqaiqi sunan syar'i wa adabihi asrarun. Ada rahasia. Wala tariqu laisa fi sa'dil aqli wa quwwatihi al-ahatatu biha. Nang tidak ada pada keluasan akal dan kekuatan akal meliputi dengan dia. Artinya udah sam'an wa ta'atan. Bila agama sudah menyuruh, kada usah lagi meneliti. Kalau agama sudah melarang, kada usah lagi. Kenapa jadi dilarang? Nah itu, jangan dia lagi. Udah baik, turuti aja sudah, jangan kita lawan apa yang sudah disampaikan oleh agama. Kama anna fi khawasil ahjar umuran ajaibah. Seperti contoh lagi pada khasiat-khasiat batu. Nah, umuran ajaibah akan beberapa perkara yang ajaib. Ghaba ahli sana'ati ilmuha, yang telah gaib daripada ahli pertukangan, ahli perbuatan. Artinya apa? San'ah ini kan terus nama ulah-ulah ilmunya kada tahu. Hatta lam yakdir ahadun, kada kuasa seseorang ala ayya'rifas sabab, atas mengetahui sebab ada dibihi nang ada dengan dia jadibul magnatis al-hadid, nang menarik itu apa namanya tuh, apa namanya kita menyambat itu wasi badani al-hadid akan besi. Namun kita nang kada tahu ya kan wasi badani kenapa maka berikit. Nah apa sebabnya? Nah itulah tahu tuh orang-orang yang sudah aja. Namun kita kada usah lagi. Sama halnya tadi maksudnya itu tadi masalah rahasia agama itu tadi. Kenapa jadi dilarang? Kada usah lagi dikarasi kayak itu tenang. Anak belajar itu pokoknya yang kita ada tahu samaan wa ta'atan sudah. Karena ilmu kita, akal kita kada sanggup. Seperti contoh lagi jadi ini misalnya rahasia khasiat batu. Nah, khawasil ahjar umuran ajaibah. Ada batu itu nang biasa, ada nang batu itu nang nanti ada magnetisnya tadi ya jazibu al-hadid nang menarik dia akan bersih. Ada kalau batu nang berikit. Lawan apa? Lawan masih ada batu. Nah itu batu yang apa juga itu kan keras batunya itu. Ada tuh batu-batu terjenang udah berikit. Nah jadi gitu tuh. Sama hasil batu nang mana gitu. Ada juga kalau nang apa batu-batu virus khasiatnya ini, akik khasiatnya ini kan ada kalau di antara khasiatnya yang ada dalam kitab itu kan batu akik itu kalau orang berisi kita mau pakai isunya aja. Makanya ada dalam maulid berjanji kan maulid maulid kita dibagi itu ada wahadal akiku ada wahadi kibabul hayy lahaqwan magharib. Nah lain pun kayak kita rajin akik Yaman aja. Apa jadi Yaman terus sakit ini nyaman. Nah itu jangan banyak sakit pada nyaman. Nyebab batunya nilam sari banyak ditilam pada becari. Nah wal ajaib wal gharaib fil aqaid wal a'mal wa ibadatiha li safa'il qulub wa niqaiha wa taharatiha. Dan bermula ajaib nang gharib pada masalah akidah dan amal. Artinya masalah hati, masalah amal. Nang gharib nang kita ada tahu tuh. Wa ibadatiha dan faedahnya li safa'il qulub untuk memberasi hati wa niqaiha sama aja wa taharatiha dan mensucikannya wa tazkiyatiha wa islahiha memberasihinya dan membaguskannya litaraqi ila jiwarillah
bagi nafahat karunia Allah, limpahan karunia Allah. Aksaru wa a'tamu, lebih banyak, lebih besar mimma fil adwiyah, daripada sesuatu yang pada obat wal akakir dan bibit. Itu apa sambung terus kan. Jadi kan artinya di sini kan nak segala nang gorib, nang artinya nang jauh-jauh, nang heran-heran itu tuh kan dalam masalah akaid itu apa faedahnya untuk ini kan membersihkan hati. Kenapa jadi jangan belajar ini supaya jangan hati dan pikiran, supaya hati bersih. Kenapa harus ikuti ini supaya hati bersih, supaya ini itu pasti ada sudah. Jadi kita mau sudah ada hukum nang masak itu pada saat ada rumah tadi tidak kita. Wa kama annal uqul wallahu a'lam. Di sini harus sambung terus kan. Sambung terus di sini dahulu. Nah, jadi memang kalau kita memang sudah ada hukumnya yang sudah jelas ini, kenapa ada boleh ada sehari. Tadi kan kita disuruh misalnya belajar ini, lalu ada boleh ini, kan dosa lagi dibahas-bahas itu supaya ini hati kita jangan tak sana. Di antaranya tuh kenapa ada rahasia di balik itu. Salah satu contoh tadi yang masalah mempelajari ilmu bintang. Jadi kan ada usaha itu. Kenapa jadi dilarang? Pasti ada rahasia di balik itu. Nah, itu kan usaha lagi seorang mengarasi. Mudah-mudahan Allah berikan kita ilmu yang berkah dan manfaat serta selamat dunia akhirat ala hadhihi dunya wa la wa bi sallallahu alaihi wa sallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim